violencia y el matador acaba la faena con sangre sobre la arena. No quiero entender por qué hay que matar. A veces siento que soy ese animal. Mejor sería jugarnos a una isla desierta. Es solo una canción para calmar mi corazón. Lo que yo tengo, lo que yo quiero. Colegas de Amnistía Animal, están allí al final, por supuesto.